takuk buku yar chela beroi juan sikla okra chakra chini samung tangnai chini Maharaj Pradut jini logeo logerinai narau jotona ang tini ani khabai ma khulumo talna isuk ang kokma saya sobo bahai tongka khobor nai maya hospital tongai talsani kom sumoy ang wainai ani bohok pekok jakha rajakha abunolo third time ni bagai orobrau rengnai kreyongai abo khlai khlai nung thui bumano hinjakha ang angke Berawano Kolkata Apollo Hospitalo refer khlaika Apuro chini Maharaj ayang bibino ministry rok by kok salai mane ang khanawo ebong berabo important norika kintu ang tamo ang khatamong ya ang sia ang talnai kuno mai mui mo machaya bithi bai mamang tongai ani tabok jora ani yaksi obo ang achuk klai thong ani yaksi bo hai